Уявсем иртсе кайрӗҫ пулин те Ҫӗрпӳ хулинче савӑнӑҫ малалла пырать. Паян кунта виҫӗ хутлӑ, икҫӗр хӗрӗх шӑпӑрлана йышӑнакан ача садне уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Чечеклӗ хула теҫҫӗ ӑна хӑйсен хушшинче садикре ӗҫлекенсем. Ҫӗнӗ ача сачӗ ҫутӑ, ӑшӑ, савӑнӑҫлӑ. Кӗрсен тухас та килмест. Ачасем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Татьяна Павлован ывӑлӗ те Ваня ҫак ача садне ҫӳрет. Амӑшӗн сӑмахӗпе вӑл юрлама, ташлама, бассейнра ишме юратать. Ман ача робототехника кружокне ҫӳрет. Пирӗн садикре тӗрлӗрен конструкторсем пур. Схемӑсем тӑрӑх эпир тӗрлӗ роботсене пуҫтаратпӑр. Кайран вара вӗсене чӗртетпӗр программӑпа. Пирӗн пультпа ӗҫлекен роботсем те пур. Тата пирӗн планшетпа программа тумалли роботсем те пур. Садикре ултӑ уйӑхран пуҫласа ҫулталӑк тултарманнисен ушкӑнӗ те пур. Хальлӗхе вӗсем тӑватӑ шӑпӑрлан кӑна. Ҫапах йыш хушӑнса пырасса иккӗленмеҫҫӗ кунта. Ачасемпе ӗҫлеме кӑсӑклӑ, хӑйне евӗрлӗ, палӑртаҫҫӗ ӗҫченсем. Хӑнӑхтарас пӗччен пекех апат ҫитерес пулать, лартса ҫитерес пулать, выляс вӗсемпе, игрушкӑсемпе выляттаратпӑр, отвлекать тӑватпӑр ачине, чтобы ан макӑртӑр тесе. Археологи пӳлӗмӗ, ял хуҫалӑх шкулӗ, ача-пӑча лапамӗ тата ытти те. Садикре тӗрлӗ кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗ те пур кунта. Вӗсем «Хӗвел пайӑркисем» хаҫат кӑлараҫҫӗ. Ача-пӑча студийӗ те йӗркелеҫҫӗ. Малашне унта мультфильмсем ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Ку садикре финанс пӗлӗвне те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Укҫана тӗрӗс тытма, перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рената Волкова, Николай Скворцов.